M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pa bwalo lino latilankhuleni Ambuye. Pamene lero Mulungu afuna kutilankhulanso. Ndi la Mulungu la nambala 27 pa chaka. Ndipo ndi pa 6 October 2024. Abale yanga okondeka, tsiku limene timasonkhana kuthokoza Mulungu pa zabwino zimene Iye amatichitira. La Mulungu timasonkhana pa nsembe ya Ukaristiya kumpepesa Mulungu pa zimene talephera. Timasonkhana tsiku la lero la Mulungu kuti timpemphe Mulungu zosowa zathu. Mulungu wathu amapereka, Mulungu wathu amatimva. Ndi tsiku la matamando, ndi tsiku la mayamiko, ndi tsiku limene ife timampatsa kuti likhale lake la Mulungu. Ndikulandireni nonse. Lero Mulungu wathu akuti tilemekeze, makamaka akuti ulemerero wa moyo wa banja. Kodi banja likulemekezedwa? Kodi banja lili pati moyo wathu wa ife a Khristu? Mawu athu oyamba akuchokera mu Genesis mutu wachiwiri kuyambira ndime ya 18 kulekeza ndime ya 24. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Promise Idrisa wa Holy Childhood, utumiki wa ana, kuchokera ku Sacred Heart of Jesus, Ulongwe Parish, mu Diocese ya Mangochi. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera m'buku lija la Hebri mutu wachiwiri kuyambira ndime ya 9 kulekeza ndime ya 11. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Menthia Namondwe wa Holy Childhood, utumiki wa ana, kuchokera ku Sacred Heart of Jesus. Kudza utenga wathu wabwino wa tsiku la lero ndi utenga wa Mariko mutu 10 kuyambira ndime ya 2 kulekeza ndime ya 16. Amene akutiwerengera mawu amtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Raposo, kuchokera ku St. Magdalena Koche Parish, mu Diocese ya Mangochi. Za ulemerero wa moyo wa banja. Mawu oyamba. Mawu wa buku la Genesis. Chauta adati, si bwino kuti munthu uyu akhale yekha, ndipanga anzake oti azimthandiza. Chauta adatenga dothi naumba nyama zonse ndi mbalame zonse, nabwera nazo kwa Adamu kuti azitche mayina. Mwakuti mayina amene Adamu adazitcha, mayina ake ndi omwewo. Adamu adazitcha mayina nyama zonse, mbalame ndi zamoyo zonse zakuthengo. Komabe panalibe nzake oti azimthandiza. Tsono Chauta adagonetsa Adamu tulo tofa nato. Ndipo ali mtulo choncho, Mulungu adamchotsako nthiti, natsekapo ndi mnofu pamalopo. Chauta Mulungu adapanga mkazi ndi nthiti imene adayichotsa kwa Adamu uja. Ndipo mkaziyo Mulungu adabwera naye kwa iye. Adamu adati, uyutu ndiye ndi fupa lochokera ku mafupa anga, mnofu wochokera ku mnofu wanga. Adzatchedwa mkazi, chifukwa watengedwa kwa mwamuna. Chifukwa chake mwamuna amasiya atate ndi amayi, ndipo amaphatikana ndi mkazi wakeyo. Choncho awiriwo amakhala thupi limodzi. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu ankalata ya Hebri. Abale, tikaona kuti Yesu amene pakanthawi pang'ono adasanduka ochepekeredwa kwa angelo, adalandira mphoto ya ulemerero ndi ulemu. chifukwa atamva zowawa za imfa
zidatero chifukwa mwa kukoma mtima kwake Mulungu adafuna kuti afere anthu onse. Paja Mulungu amene ndi mlengi wa zonse ndipo zonse zimalinga kwa iye, adafuna kuukitsa ana ake ambiri ku ulemerero. Tsono udamuyenera kuti mwa njira ya zowawa ansandutse Yesu mtsogoleri wangwiro wowatsogolera ku chipulumutso, amene amayeretsa anthuwo, ndiponso munthu amene amayeretsedwayo onse Atate awo ndi mmodzi. N'chifukwa chake Yesu sachita manyazi kuwatchula abale ake. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga oyera monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Marko mutu 10 kuyambira ndime yachiwiri kulekeza ndime ya 16. Pa nthawi yomweyo kudafika Afarisi ena namufunsa Yesu kuti, kodi nkololedwa kuti munthu asuzule mkazi wake? Pomufunsa chonchi ankangofuna pomupezera chifukwa. Koma Yesu poyankha adati, kodi Mose adakulamulani zotani? Iwo adati, Mose adalola kuti munthu azilembera mkazi wake kalata ya chisuzulo kenaka nkumuchotsa. Yesu adati, Mose adakulemberani lamulo limeneli chifukwa cha kukanika kwanuku. Komatu pachiyambi paja pamene Mulungu adalenga zonse, adawalenga anthu, wina wamwamuna wina wamkazi. N'chifukwa chake mwamuna azisiya atate ndi amayi nakaphatikizana ndi mkazi wake, ndipo awiriwo azasanduka thupi limodzi. Choncho tsopano salinso awiri koma thupi limodzi. Tsono zimene Mulungu wazilumikiza pamodzi munthu asazilekanitse. Pamene adalowanso m'nyumba, ophunzira adamfunsanso Yesu za nkhani yomweyi. Iye adawawuza kuti aliyense amene asuzula mkazi wake nakwatira wina akuchita chigololo, ndipo akumchimwira mkazi wakeyo. Chimodzimodzinso ngati mkazi asuzula mwamuna wake kenaka nkukwatirwa ndi wina, nayenso akuchita chigololo. Anthu ena ankabwera ndi ana kwa Yesu kuti awakhuze ndi kuwadalitsa. Ophunzira ake nkumawazazira. Yesu ataona zimenezi adakalipa nawawuza kuti, alekeni anawa azibwera kwa ine, musawaletse, paja ufumu wa Mulungu ndi wa anthu otere. Ndithu ndikunenetsa kuti yemwe salandira ufumu wa Mulungu ngati mwana, ameneyo sazalowamo. Atatero adayamba kuwafungata anawo, nawo asanjika manja ndi kuwadalitsa. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye wathu Yesu Kristo. Lero ndi tsiku za ulemerero wa moyo wa banja. Ulemerero wa banja. Banja abalenga kondeka si chinthu choseweretsa. Banja ndi limene Mulungu adalikhazikitsa. Yesu Kristo adapita ku ukwati wakukana, ndipo kumeneko adakumana ndi anthu ambiri akukondwerera ukwati. Kudachitika chozizwitsa kumeneko chifukwa Mariya mayi wake wa Yesu adamuwuza kuti pa ukwati pano vinyo watha, chimwemwe chatha. Nadakamuwuza mwana wawo alitu inu Yesu ndithu wathera vinyo pano.
Yesu adawauza mayi ake kuti inu amayi musachite kundiuza zimenezi. Inu amayi musachite kunditsatira ine zochitika nthawi yanga sidati. Abale anga okondeka, lero tikukamba za ukwati. Lero tikukamba za Veronica nda Joseph. Lero tikukamba za Mary nda Paulo. Abale anga okondeka, wapeza mkazi, wapeza chinthu chabwino. Ndaonapo makhadi ambirimbiri, ndatsatira makhadi ambirimbiri amene anthu amapereka pa maukwati. Amalemba ndithu mawu osiyanasiyana, ndipo mawu ena ndi amenewa. Wapeza mkazi, wapeza chinthu chabwino. Kodi ndalama kodi? Ukwati uwoyera nsati msalekane. Ukwati uwoyera nsati msalekane. Musazalekane. Nyimbo zimene zimamveka pamene anthu akondwerera ukwati. Ndilamulo la Mulungu kuti mwamuna ndi mkazi. Stepeke pena sinu kuivina bwino kapena mwina stepeke kaya kumaivina motani kaya, koma ndilamulo la Mulungu kuti mwamuna ndi mkazi akhale pamodzi. Abale anga okondeka, pamene tikupanga lero za ukwati, pamene lero tikunena za ukwati, mpingo wa Katolika, ukwati ndi sakramenti. Ukwati ndi sakramenti. Ukwati sizoseweretsa. Nchifukwa amene wamanga ukwati mpaka nakutha kwa moyo wake, chifukwa ndi sakramenti limene lidayikidwa mu mpingo wa Katolika. Ndipo sakramenti imene tiyenera kulisamalira. Magulu onsewa akhale kugwirira ntchito limodzi kulemekeza kupitisa patsogolo za moyo wa banja la Chikhristu. Banja la Chikhristu, banja limene ladalitsidwa. Ma differences yathu, zosiyana zathu, zisatipangisa kuti tilephere kupereka utenga wa maukwati. Mawu athu oyamba tsiku la lero nditi kulowa sono mawu pamene ndithu m'Baibulo mwathu mukutiwuzanso mautenga okuzana ndi ukwati. Mawu athu oyamba ochokera pa Genesis ndikukhulupirira kuti Genesis mutu wachiwiri kuyambira ndima 18 kulekeza 24. Pamenepo tu akukamba za ulemereronso wa banja, akukamba za banja. Pamene ndithu kholo lathu lija lidalandira ndithu mkazi. Mulungu adaona kuti zonse nzabwino, zonse zili bwino. Si bwino kuti munthu akhale payekha. Si bwino kuti munthu akhale akutanganidwa mwayekha, koma apezeke nzake omuthandiza. Kholo lathu Adamu linali lokha munda muja munda wa ku Edeni uja. Ndipo Mulungu adaona kuti akuluwa tafunire akazi. Zikuchitika m'mamizimu pamene ndithu akulu ena amapezeka kuti sali pabanja, akungokhala, anthu amatha kuwauza kuti akulu tapezatu ukutu kale zimachitika masiku ano kaya. Masiku ano zikuchitika nyamata ka masiku ano sindikudziwa, koma ambiri ndithu amatha mwina mpaka pano makolo awo, bambo awo ndi mayi awo amachita kwa kuti tabwera nawo ndani amayi ali ku kitchen ali ku kitchen abwera kuti tukwati kuti apange ukwati ndi mwana wawo. Zimachitika. Lero apa tikamba za Mulungu amene ataona kuti kufunikira kukhala ndi mkazi pafupi. Zofunika ndithu. Abale anga okondeka, mawu athu amene oyamba Mulungu akuti si bwino kuti mwamuna akhale yekha, koma timpangire wina omuthandiza. Tampasa nsomba akudya, tampasa zakutengo akupanga akukondwera nazo, koma amasowa wina okhala naye ndi kumuthandiza kuti akhale amodzi, akhale thupi limodzi. Ndipo mawu athu a tsiku la lero akukamba kwambiri za thupi limodzi, kuyendera limodzi. Mulungu wathu analowa mchipatala, adatenga Adamu achikulire aja ndikuwapitisa mchipatala, ndikuwagonesa tulo kwagonesa tulo kuti apange operation. Mulungu adapanga operation kuti achosekena kake mwa Adamu akapangire ndithu mkazi. Anampanga operation, ndipo operation umenewo anachosa ntiti imodzi. Anakachosa ka ntitiko ndikupita ukapanga ukapangira mzimayi, ukapangira mkazi. Abale anga okondeka, ntiti kuchokera mu ntiti ya Adamu adapanga mkazi. Pamenepo ndipo kumbukira nzanga wakubalaka Kosi Chiwalo anaimba nyimbo, makolo ine ndikuthokoza mwandilera mwachifundo mwachikondi kufikira lero ndakula zikomo.
kolasi yakamati ndapita makolo amalume inu tiyeni mukanditule ine kuli nthiti yanga ndisawakonda na mbewe kazi wanga wachikondi poti mbanga yatupilanga ndiye kandi nthiti yanga yatupilanga. Koma nyimbo imene anayimba akosi zikomo kwambiri paja mumatakulalika analalika kosi kuti ndikupita ine ku nthiti yanga mukanditule kumene kuli nthiti yanga. Amuna nonse muziwe kuti nthiti yanu ndi mkazi wanu, ndipo muyenera kumkonda, muyenera kumsamalira, muyenera kumchitira zonse zimene iye akufuna kuti munchitire. Abale kaunti wokondeka, ndamvapo ina amuna ena akulumbira akutumbwa kuti ayi ine mkazi sindingangonjere ndi nthiti yanga imene lero tupano ukwati kunenedwa ulemerero wa ukwati kunenedwa pano osamanyada iwe mkazi umayenda ndi nthiti yanga malume umukonda. Kuti ngatali nthiti yako ulepera bwanji kumkonda? Akuti nthawi zina mudziko mangokhala anthu amene amazikonda okha, amazunjikira zinthu okha, atsogoleri osiyana-siyana. Lero ndi tsiku lake loti tikuone kuti tingachite motani. Abale anga okondeka, utenga wathu wa tsiku la lero ukamba chimene Mulungu wamanga wina sanga chimasule, ukwati umene Mulungu waumanga wina sanga umasule. Lero tu nthawi inde imata koma tiye ndingonena pang'ono nena kuti ndineneretu ine wakatolika salekana. Wakatolika ndi osatha mpaka na imfa kutilekanitsa. Pamene anthu akumanga ukwati aziwe kuti ndithu ukwati umene ndi osatha. Kodi simudzalola mulandu womasulitsa ukwati wanu? Inu mukapita ku ofesi ukalembesa ukwati, ku ofesi iliyonse ya chikatolika ukabwera funso akakufunsani mafunso ambiri, koma funso lina limene takabwera ndionena kuti kodi simudzalola mulandu womasulitsa ukwati wanu? Pamenepo ndi pamene pali ntchito. Ndi amati sitizalola ine sindingalole bambo sindingalole bambo. Leti mapitiriza kuwafunsa kuti nanga mukazangwira mkazi wanu ali ku chigololo, angwira chigololo mukumva ukwati usalire uyu ukutamikira nawo, ukapeza mwamuna wako ammanga limodzi ndi mkazi amapanga chigololo, iwe uzatani? Ndi pamene pamakhala ntchito. Ena amanena pomboti bambo uzatheratu tsiku lomwelo. Ena amati yani bambo sindingachite chimenecho. Komatu akuti ukwati wakatolika siuta, palibe mulandu womasulitsa ukwati wathu. Zibwibwi zimachitika. Bambo na chigololo chokhacho ayi. Komanso chimakhala mbali imodzi. Mbali inayo imapanga chigololo kopya kuposa mbali inayo. Koma mbali inayo imafuna kuti izipepesedwa kapena izinyepereredwa ndi mbali inayo. Sindikuchula mbali, koma ndingonena kuti ndithu tichenjere koposa, tilemekeze mabanja. Ukwati letu usamalire. Ana amene ali mbanja aone chikondi, aone chisangalalo mbanjamu. Ati osiya mkazi nakakwatira wina akuchita kumeneko chigololo. Chili ponseponse masiku ano. Mabanja masiku ano zigololo zili ponseponse. Nthawi zina timanena kuti amayi okawa, abambo okaoka, koma nthawi zina mpaka na amayi akumatuluka mbanja, akumatuluka nditu ukwati omanga, kutuluka nakapanga chiwerewere kwina. Zilipo nditu mudziwe, muzimvere mtolo kuti tilemekeze sakramenti la ukwati. Lero mpingo sopusa kupereka tsiku ili kuti likhale lokumbukira za ulemerero wa banja. Tipereke ulemerero wake kubanja, banja lotsitsa madalitso. Mukhale ngati ansembe otsitsa madalitso, otsitsa Mbuye Yesu paguwa lansembe. Inunso munatsitsa anu otsitsa madalitso, otsitsa Mbuye Yesu paguwa lansembe. Mazichito zathu, mayendedwe athu, makhalidwe athu akhale olemekeza sakramenti la ukwati. Chifukwa ukwati ndi sakramenti imene Yesu Khristu adalipanga. Ukwati ndi mwamuna ndi mkazi mpaka na imfa kuwalekanitsa. Amen.